Bobagrani bekha belai no srangjak belai no khatongjak ADC hamkhraini bagui rang yafarjak mani. Hambai yafarkha haste montri bokrok Dr. Manik Sahano accord engmani ullo builla rang yafarjakha ADC hamkhraini bagui 30 koটি rang. A bagui no social media ni bisingtei hambai yafarkha kha kaham yafarkha Dr. Manik Saha CM no tei boni sakbai thang belai kheno khasrangjak hamkhraini yakaman ma bagui bebagui 30 koটি rang manmani wo bahai khe samung khaijaknai phari single no tabak phunuknai 30 koটি rangni bisingo 10 koটি sbaijaknai kherengbar sak hamnok no teibo kusuk khaina bagui tei mobile medical unit ni bagui tei 30 koটি bisingo 1 koটি 22 লাখ rang sbaijaknai khomolongni simi belbari lama thang phailai sona belai hami angi tomano slamjaknai tei ayang 10 কোটি 30 লাখ rang sbaijaknai killa 18 bolla Goria Academy wo auditorium khulokjaknai katal aboni bagui 10 কোটি 30 লাখ rang sbaijaknai tei boni ulo sbaijaknai 4 কোটি 50 লাখ ADC area bisingo mini stadium thangkhola khaina bagui tei sbaijaknai 30 কোটি bisingo 43 লাখ sbaijaknai raskandi sub jedio pangnok boundary tei sbaijaknai 43 লাখ bisingo no raskandi SD girls hostel bo aino 30 কোটি bisingo sbaijaknai 6 kor JB school Maharani sub zone ni dhalai zone bisini tei 30 কোটি bisingo sbaijaknai 3 কোটি 55 লাখ sbaijaknai Moniram para JB school Monu sub zone bisini dhalai zone ni tei sbaijaknai Raskandi market set sbaijaknai 3 কোটি 55 লাখ sbaiwi pairaiwi sbaijaknai 30 কোটি rang abagino belai khasrangjak bubagrabo mohai yakani bagui